joto media fraternities, print media, electronic media rokno pulo hambaya pharu sini ringmani khorangno rok yasagi tini sobhemani bagui muloto tini press briefing khlainai youth Ipft tini president borom gonang Bikas Deborma aboni yagulo party Ipft ni honorable GS Sopon Deborma bobo briefing khlainai ani ganao tongo Bikas Deborma president of youth Ipft GS borom gonang Sopon Deborma ayang tongo Pranab Deborma assistant secretary youth Ipft tabuk ang koinai sini youth Ipft ni president borom gonang Bikas Deborma no tini ni je press meet apna brief khlain bagi beskang 14 tarigo youth Ipft ni je conference salsa ningnai salnai ningnai abono badebo abono karibo on behalf of our party Ipft titpit kisa Khwlaijaknai kok tongo oborokno okok rokno sini party ni torop theke norokni thani briefing khlain bagi ang honorable GS no ijora naya pharu